ardal sy'n agos iawn at fy nghalon i. Ardal sydd rhwng y môr a'r mynydd, lle gewch chi'r gorau a'r gweitha o'r tywydd. Ac mae'r cysylltiad rhwng fy nheulu i a'r tywydd ac un aelod yn arbennig yn mynd yn ôl ddegawda. Mi nath Henry Davies, neu Uncle Dave i fi, roi oes o wasanaeth yn rhagweld y tywydd, a hynny yn ystod cyfnod tywylla yn hanes ni yma yng Nghymru a Phrydain. A mae hanes o yn parhau'n agos iawn at yn calonna ni hyd heddiw. Henry Davies gafodd ei eni yn 1912 yn Borthygest, with Tide, un o'r captains diwetha yr Western Ocean Yachts. So oedd y môr yn y gwaed. A wedd dad a'i chwaer a'i brawd yn hwylio am y llwaith draw i Portocyn a Abersoch. So wedd yn deall dipyn y beth i'r gwynt a'r tywydd pan wedd yn tiddi lan. Fi ath i Prifysgol Bangor a yn canol y 1930s, fi ath ei Llundain. A wedyn ymunodd e gyda'r Met Office. Nath yr ail ryfel y byd torri mas a wedd rhaid i'r Met Officers ymuno gyda'r RAF. I posting gyntaf wedd Gogledd Iwerddon, Aldergrove. Le wedd y Bomber Command a wedd e'n darparu tywydd ar gyfer yr bombers i fynd allan dros yr Atlantic i wylo am U-boats. A wedyn yn 1940, amser y Battle of Britain, wedd e lawr yn St Evel yn Cernyw, Fighter Command Headquarters, with tendency yna i gael niwl. So wedd y forecast yn bwysig ofnadw. Wrth dwrio drwy ddogfenna meteorolegol o'r cyfnod, roedd hi'n anhygoel i ddarganfod enw H. Davies neu Uncle Dave. Roedd gweld ei enw mewn du a gwyn yn dod â mawredd ei stori yn fyw. Roedd cyfraniad yr arwyr yma yn ystod yr ail ryfel byd yn allweddol ac yn rhyfeddod i fi sut oedden nhw'n gallu darogan y tywydd o gwbl. Mi oedd o'n fwy syml ac llai soffistigedig o lawar. Wrth gwrs, doedd na ddim yr adnoddau electroneg a'r lloerena sydd ar gael heddiw. Mi oedden nhw'n dibynnu ar adroddiadau'n dŵad efo telegraff o ganolfannau ar draws Prydain a hefyd tu hwnt. Be oedd un o'r prif ddigwyddiadau ddaru nhw gyfrannu tuag ato yn ystod y cyfnod hwnnw? Glaniad D-Day yn Normandy yn Mehefin 1944. Oedd o yn gyrch enfawr. Oeddech chi isio symud tua 200,000 o filwyr ar draws y sianel. Oedd y trefniadau wedi cael ei gwneud yn berffaith, ond oedd na un peth na fedrach chi ddim o'i reoli, a hwnnw oedd y tywydd. Dyma ddisgwyl am yr adroddiadau, ac wedi cael ail gyfarfod tua 3:40 yn y bora. Mi oedd hi'n bosib i'r Met ddeud wrth Eisenhower, da ni'n sicr bod y tywydd yma am ddal am rhan fwyaf diwrnod hwnnw. Ac felly, dyma Eisenhower yn ymadrodd enwog hwnnw, let's go, ynde. Dyma nhw'n penderfynu lawnsio'r ffyrdd. Ac wrth gwrs mi fuodd o yn gyrch llwyddiannus iawn iawn. Mi ddaliodd y tywydd drwy'r diwrnod hwnnw i'r cynghreiriaid gael eu troed yn ddiogel ar lan Normandy. 70 mlynedd yn ddiweddarach, mae gwaith y meteorolegwyr yr un mor bwysig i'r llu awyr yma yn y fali ac yr oedd o yng nghyfnod Uncle Dave. Ac yn swyddfa'r Met heddiw, Matt Davies sydd ar ddyletswydd, ond sut mae pethau wedi newid? Mae'n hollol wahanol ddyddiau yma. Hyd yn oed cyn yr 80au, doedd na ddim allbwn cyriadurol. Felly roedd yn rhaid i'r person actually llunio siartiau synoptig eu hunain. Ar fan hyn, dwi wedi llunio isobars fan hyn, so da chi'n gallu gweithio allan cyflymder y gwynt trwy mesur y gap rhwng y ddau llinell. Mae lot wedi newid ers y dyddiau yna. Mae cyfrifiaduron yn gwneud y gwaith caled erbyn heddiw. Ond dwi'n meddwl bod angen cymorth i ddeall pam nad oedd yr awyrennau yn hedfan. Felly yma, ymhen cadlys tywydd S4C, wrth i Sul y cofio agosau, mi fydd hanes Uncle Dave ac arwyr eraill y rhyfel yn agos at fy nghalon. Bydde fe wedi gael delight fawr i weld ti yn siarad y bit i'r deep depressions, a'r isobars, a'r warm fronts, o lle weid o ti. Na Jenny bod e ddim yma i gael sgwrs iawn gyda ti.